su widzieć. Bo chcemy wam dżęca, kajś z też nas abonaju przeprosili, jen aktualny dolar dać, to hajto Buwicza, strukturno projekta Zari, syczy za serbską rycz, a regionalną identitu. Za to jsme tu jako tak rec zastupěri kulturного wobuka, to jo Sonja Rierjova a ryczno wobuka projekta Zari, to jsem ja, Julia Nitscha. A ja bych praju, Davido, proszę tu druju Julio jeszcze raz jenoś jako krótki przelat, jeszcze raz tą zakładną strukturę projekta, ten wobstej ze stioch, poprom ze stioch, aber durch den tak cel styrjoch wobuku, te wony stopaj, stej tak resteryczne kupwanie, tam słucha też ten team motivatoru tomu, a przychod też tak recen małki team docentu albo docentku, a ten drugi stop, jo, also w obsahu stop jo ten kulturny wobuk, tam słucha te kulturni posrednicy, tomu to reka, to su ludzie, also to budziš tu poprom povedať, to su ludzie, kiž kulturu sposredkuja, alebo posredkuja. Môžem prajť skrutka, vizo je na projektu a koordinácia, takrec, kiž Diana Paulikova naveduje, plus projektu asistencu, a takrec spode, abo tiež nad všim, jo jen vedomostný převod, też związane ze rycznym śledzeniem, tam gdzie mestrujem wo ryczne biografie ludzi, którzy są w tych kończynach żywi, w których my działamy, ale też te przewodzenie tuto dzieła, których my czynimy. A to nawieduje dr Cordula Ratajczakua, potem jo tam jeszcze profesor dr Nicole Dołowy-Rybinska, jako wiadomostna sobodziałaczarka, a Alena Paulikec, też jako wiadomostna sobodziałaczarka, a doktorantka. Hej, dalej proszę, Dawido, to jenoś jako krótki przelat. Szkoda, no szkoda, nasze reane pismo, hej. Te jedna dopomnienka, tak rec, kak je Zari, albo kak je ta idea za ten projekt nastała, zachowania utworzenia rycznych rumów w regionach, w wszystkich regionach Łużycy, to słuszano do smiernicu założby za serbski lud, kotryż je założba Rada obsamknęła przed niektórymi latami, ale wyzo też do zamieru, zasadnych zamieru domowiny. Nasze cele tak reco usmierja na utworzenie indywidualnych rycznych poskitków, a też ryczne poradzowanie, a bóle poszitkovne na skrócenie regionalnej identity, kiż je wózko związana ze serbskością. Also potem jedna łużyska identita, kiż nie przedstawiona bez serbskiej ryczy. Skrócenie też cywilnej towarzności, co jest w naszej kończynie also bei każdej kończynie, ale osoby w naszej kończynie jedna ważna rzecz, a też skrócenie regionalnie, a w tym wyzo też serbskiej kultury. Ten wielki zamiar, kiż jo se domowina stawiła, jako noszarka Zari projekta, albo projekta Zari, je docpeć jednu liczbu 100 000 aktywnych ryczacych, serbscy ryczacych w liczy 20 100, to wszyscy znajecie, a z tym są też serbscy ryczacy, mienieni a nic nui Serbia, kajśmy słyszymy, albo ludzie, kiż praja, ja sam hordy Serb, nie do job, wo prawdzie wo ryczników, a jen meze cíl by był posta 1000 Łużyczan, Łużyczanku, kiż maja wyliczyć 2000 posta pasywne znajomości serbszczyny, którego kiż rozumia serbscy. Ten drugi meze cíl jo pomierny, also przez techniczne wuwicze, kajż automatyczne przełożowanie, a ryczne spoznawanie pomierny realistyczny, ale też pryni cíl, hacz również so to trude też dobrašena staj, je poprom samo na siebie jen realistyczny cíl, jeli te wumienienia za to tricha, a z tym nie są jenoś wumienienia minne, kiż byzo my w naszym małym strukturnym projekcie stworzyć możemy, ale domowina jako cyrk, serbski lud jako cyrk, każdego Serba, każdej Serbowki, a też statnych instanców. Torika kiba so
nicht aktywne przeciwo tomu działa, je tu ten cel realistyczny. Dokiż musimy też nikak szafli, wybił 80 lat tyle hić od 120 tysac na prime raz 25 tysac. Also dobi teoretisch można być, hinak wokół to sam nie czynić. Jelite wumienia tricha. Proszę dalej, Dawido. Jeden krótki dolar to liczbu, to by nie poprawił moja kolegina Cordula czyniła. Nee, also Nikot si przedstawia jedne linearne wuwicze, a realicze so poprom litma niż to linearne wuwie. To reka to by oznamieniło, że buchmo trebali kujże lito nikak 800 przydatnych ryczników, hej? Also lica, klitu, a tak dalej. Kajż powiedzcie, są te kapacity Zorio, a też nasza nur intensywno programa jara obmezowane, nie są na 800 pożene, a samo nasza szulska sycz nie by to szafnęła. To reka, ten pryni obraz ja poprom niż to, coś możemy szmorć. Tak jest przyrodne wujcze, kiż mate prawe wumenina beskere wupadała kaž na drugim obrazu, to reka ma jara do fazu, gdzieś so je nasyć natwari, gdzieś so ludzie aktywizuje, gdzieś so je nastajenie w ludności, w serbskiej, albo nie serbskiej ludności zmieni. A to są, kaž powiedzcie, jara stare przedsudki na przykład, a nastajenia kiż maja so pak zmienić, a wyzo też statne postupowanie, przedpisy, zakonie, a tak dalej, so by so jene całkowne regionalne wiadome zmieniło, a potom my widzimy po niektórych latach jen pryni postup, a z tym ducbiermy tak rec jedną większą liczbę multiplikatorów, ki są też przeswiadczeni o tej wicy, zmiemy jac wuczerków a wuczerów, zmiemy jac ludzi, ki szczynia ryczne kursy, a tak dalej, a potom je takie wuwicze, zasadne, realistyczne, a nik widzicie, musimy samokus prze wysokie szli tam. Dokiż by nam tun cíl od 100 tysac, ne by nam dość, oczywidne. Hej, also to jenoś jako jena impresja, jena linearne wuwicze to ne bude. Dalej proszę, Dawido. Hej, mu trebamo wizo, also mu mamo hier tutun mantra, gdzieś mu prajmo hejt wuryczność, to jo nešto pozytywne, to my prajemy za siebie, mu patiš zdobom wimo, zo wiele ludzi, kiż takie wokół nas bydla, a kiż zdźela od doma serbscy rycza, zdźela też nic, nie są to spoznali, albo nie jedna po tym, nie jedna ja po tym. To reka, dobimy to zasadne, szedce zase w wariantach wospytować, zo je dwuryczność szudna, wužitna, a přinese też konkretne lepšiny. Lepšiny indywidualne, lepšiny neuronalne zatyczyczo, lepšiny w wukraju, w swojamskim wyzo wosebe, ale nic jenoś, lepšiny przy nauknieniu dalszych ryczu, gospodarskie lepšiny przez to, że so Łužica jako junkrutna kunčina w Nimskiej z tym chodzi tak rec za to wabić, a tak dalej. Also jen może w każdym bopuku, w którym wótyż skutkujecie wiele lepšinu namakać, a tu pomenować, ale centralnie jo wyzo ta junkrutność naszej kunčiny, naszej Łužicy jako dwuryczne kunčiny, a jako jednej kunčiny, kiż nie by żadne meno miała, gdy nie by tam serbska rycz była. No? Znane było na Auenland rekała, ja nie wiem tak. Serbszczyna to ja też ten drugi ważny typ, dobi so jako zromadne herbstwo szich Łužičanku, also nic jenoś serbscy ryczacych, ale szich Łužičanku też jasne pomenować. Wyzo wosebie też tych, kiż są na przykład serbskich predowników mieli, ale też szich drugich, kiż bydlawie nie są ze serbskim menom, a tak dalej. To reka, nie będziemy wyzo ten cel docpieć, gdyż nastajene knieži, so dobia so jenoś Serbia, bo to starać, so serbszczyna, so dalej wuwie, a so dalej wuwuczuje, a tak dalej. Hej, to dobie nas zromadne nadok być, a tym zromadne musza pon automatycznie też na przykład Swobodny Stat Sakski, a też kraj Braniborska.
My dobimy mimo to reč od jednomyslena, ki so zvúrazna v Ukrajinach, kajž tam sú jenož hišće telko a telko vile, tam so hišće serbsce ryči, a kujže wie, a sobu so słyši, ale nic jac doa. So, also tu tene formulacje no pokazuje, so smo sami w tym przesvědčení, so je to boze nimo, a to wizo je kus kontraproduktivne, gdyż mo tun naprzeciwk chcemy docpieć. Also rečimo w tym, tam so hišće tak jara ne serbuje, tam pak je odžen a viac serbu a tak dalej. Tež tu narrativ serbština o tym reje, je wizo jen zastarski narrativ, serbština może přichod być, a my dobimy gdyż nic my, stu hebak, dobimy przesvědčení być, so bude ona tun přichod v Łužice. Hej, tun přichod, możemy to inak okuprać, přichod je serbski, ale to kus agresywny za niektórych znano klinči. To so hodzi tež wuberne do europejskiego dyskursa viacerečnosće, also tež na Europejskiej Unii, w Europejskiej Unii tak oko, so viacerečnosť jako nešto pozitivno wuzbjene, tam jo zvětša minene so jen tež jenželsce može, a znano tež francusce, mu pa możemy te prajč, hej, naše dzieci, a naše dorošćeni wizo tež, może ja serbsce nimsce a jenželsce to slušno cireče, a když one jeno štvrtučina von suwone jacerečni. To reka politisce popraum na Europejskiej Unii dauert podpieru za tun zasadny fakt, aber tun zasadny smier do jacerečnosće. Cyle ważne, tutun zamiar możemy jenoś zromadnie docpieć, że som ja predetežno praju, to nie ništo, dziś dobimy mu na tun botmu, na te prašeno botmovič, kad seče v to docpieć, to nie że to so my to docpijemo jako projekt, to nie też to so my jako domowina to docpijemo, my możemy to jenoś zromadnie docpieć z najmniejsza jako cały serbski lud, ale bez toho so stat na przykład so też tutomu cile uznawa, to najskiernie punże. Dalej proszę. Što je niki naš małki podziel na tym? Hej, dokud što je wizo zamiar naszego projekta, tutun cíl de docpieče spichować. Hej. Ja reču najprve raz v mojem wobbuku, albo w swoim wobbuku, a potom bude Sonja w kulturnym wobbuku rozprojeć. Nadawki ryczno wobbuka mest drugimi nadawkami je tak recne koncipowanie a przewiedzenie intensywnych rycznych poskitków wszelakiego razu. To reka, to może być tydzienskie kursy, z tym możemy we februarze zapocząć. To może crash kursy być, to są krótsze formaty, na przykład 2 dni, neki przychodny tydzień, ten první raz. Dziś jenoś zakłady sowieso, zakłady wurekowania, zakłady moje dla postruhe, takie ništo so przedstawić. Also w oprodzie zakłady so posredkuja. Potom też regionalne widzane jeno syć rycznych poskitków natwarić. To reka nic jenoś w Budyšinie, ale kajś to poprom RCW też no litać do činju też po regionach rozdzielone po możności, po tych regionach też nasi motiwatory też skutkuja. Jeno syć wukniacych a wuwučovacych też natwarić z tym zamierom, so to wizo długodobne, so tuci ludzie, ki so wobdźeleja, też długodobne dalej skutkuja w tym smysle. A tuta syć, kiż no wobsti, ma so tak rec też wudospełnić. Also to my widzimy też jako naszą tukwilną możność, kiż my mamy przez nasze przydatne kapacity, tak rec to, štož na rycznym polu hižo wobsti, też no literatur wobsti, wudospełnić ze nowymi formatami, a też na nowych mistnach. Gdzieś ta potrzeba je, aber gdzieś mu potrebu widzimy. Ten bulki najskiery hej to wizo tun widzomny, tun tukwilu jara widzomny zamiar ryczna wobbuka je intensywny program domoj, štož fakticky škoda so makšno preč, ale fakticky to je, štož so v javnosti też jako hornoserbskie Zoria menuje, a my nenžemo też tak rec mu netramo žene potenstvo, je to činč, so jo, vizo orientujemo se jara
na zorjach, a mamy te wulke zbožo, so możemy też ze znazornjeno wukniczki su so wedešne činili, i cjenež wedešne też drugih mistnach na svete, gdje so takie koncepty przevedlu. To startuje první letnik w aprilu, v aprilu, až do decembra, a ten druhý letnik vyliče 2026. Das dohromady w obydwaj letnikom mają 20, maksymalnie 24 obdzielnikami. Wyzo je nasz nadawk też zgromadniczyło z regionalnymi aktorami, ki szewak takie zwonka serbsko kosmosa popuczu su, biosferorezerwat na przykład, te wobkadny związkaj, dalsze towarstwa, kiż nadregionalne albo regionalne skutkują z tym zamierom prezencu serbszczyny w ich skutkowaniu też zwyšić. Też my też aktywnie podpierujemy. To reka zjavnostne dzieło, to są ludzie, kiż nastają infotafle, niedzie kiż znano puczniki, niedzie meshatami stają, albo kiż so te przypowiedzie w bużyskich busach starają. Heißt, to jest ein konkretny projekt, kiż no bieži. To reka, wyzo z tym zamierom serbszczynu widzomnu a słyszomnu szczyńcz, a z tym też ten prestiż rycze w zjawności zwyšić, a to wyzo znajmniejsza po teorii tomu wiedzie, że so jac ludzi za serbszczynu zajmują, albo ju kutne beru. Also też szulerio, kiż serbscy wuknu, albo też dzieci, kiż o doma serbscy rycza, albo doroszczeni, kiż chcedza znano jedno dalszą rycz wuknyć, a so potom za serbszczynu rozsudzia, dokiż ona proszcze omniprezentna je. Piate zamiar to nisu širnike, wyzo też budosplnjenje wuwučovansko materiala za doroszczenych, tam však niekotore wice dawaja, też niekie jara nuhe z RCW, od Mareka Krautza na przykład, my chcemy że w sobie w audiowizualnym obłuku, to reka widia ze zburekowaniem na przykład, tutun zwisk mes obrazom, słowom a zvukom, w sobie tam budosplnić, so buso to też by przychodzie za wuczbu tak rec używać mu. Hej. To są te wolne, prajmo raz, wolne nadawki. Proszę dalej. Jeszcze ten kartruż no znajecie, to dla jeszcze jedno jako dopomnienka, to są niekie te kunšiny, w których nasi motivatori, a nasze motivatorki skutkują. A kajż widzicie, to dawno jeszcze nie całe serbskie sydlenski rum w Hornej Łużyce, ale wiercie mi, te kunšiny są woprawdzie wielkie dość za jednego człowieka. So byłem tam tak rec projekt woko jeździł, also z ludźmi do kontakta šišao, a poskitki sam natwarił, aber nastorčił. A to są tu chwilu te kunšiny woko Malešec, Kupšic a Vukec, to jedna kunšina, gdzieś Lucian Kaufürst skutkuje, potom mamy ten całą kunšinu, to są misasta 7 gmenu, nie 6, woko Radwora, Rakec, Nesvačidva, hać to chodzija, potom ten całą kunšinu, nie wujest was, a spremljene do, gdzieś Frank Knobloch skutkuje, Radwoje Rafaelowicza so, Horika Slepo, also wir wohnen im Slepo, aber Hose, Juliana Kaufürstor, a ta kunšina woko Wojerec, Kulua, also jo, a Halštrovska Hola, gdzieś Maria Šučić skutkuje. Hej, a widzicie, gdzieś my nie skutkujemy z naszym projektem, to je tak rec ta kunšina, gdzieś my to wukażemy, so ja te dale dawanie serbszczyny zasadne jeszcze po przyrodnym puczu możne, gdyż my derek czujemy na nasze serbskie służby, a nasze serbskie szule, to reka tak mianowana kupa, tam żaden motivator nie skutkuje, z nasza ryczna wobuka, što pan nereka, to będzie żona nie dom prać, so tam ten kulturny wobuk nie smie skutkować. Što je też ważne, tam horeka też ten stof faluje, no, bez serwero wukodzie, a też w juhu, ci gminy, also my buchmy też jac motivatorów, trzeba czmuli, ale gut. Będziemy widzieć, što je jeszcze ważne, my przewiedziemy a koncipujemy poskitki, ryczne poskitki za doroszczenych, bez wuzacza. My nie przewiedziemy, a też nie planujemy poskitki za dzieci, also ki so tak rec
na dzieci usmieria, to nerika, zo nesmie, że zcela żadne dzieci na nasze proskitki przyjść, ale to ma też nichts z tym czynić, so jedne dwójne spichowanie w tych łobuku, to by bobeńcz, a tak dalej. Also nasze proskitki mieria są na dorosłych, kiż chcedza so ze serbskie ryczu zabierać, a ju w najlepszym padzie też nawuknąć. Hej, proszę jeszcze jenu, wiesz da? Hej, to wiesz, to jest aktualne, tak rec, to największy nadawk je, możemy niekie tam aktualność tomu dać, to też też celi aktualne informacje. My mamy 16 pożadarów, pożadarku za první letnik naszego intensywnego programu domoj. Reka mamy maksymalnie 12 miejsc, no, also dość pożadarów, so możemy też współpracować. Ten rozsud, also te rozmowy ze wszystkimi pożadarami będą przyjemny tydzień. Ten rozsud w dziennikach pana 12, a nasze ryczne nizdo będzie w wielkich żarach, jak jeszcze w najskierożno słyszeli. To leży tak rec mes wojarecami a Budyšinom, a ja też widzę jeden wiadomy rozsud, so jen to nie czyni w Budyšine, że dla toho, dokud jen rano żeny pojadne do miasta nucenia wszędzie. A widzę, dokud są wielkie żary, jako ewangelska wosadna west, z tymi serbskimi stawiznami, jeden perfektny przykład za nasze kunsziny, gdzieśmy skutkujemy. Demistno docentki, respektywne docenta, so od 1. januara w obsadzi, a ten program bieži od aprila do decembra 2025, dokud je požadanska doba bohužel hižo nimo joležno ten pokiv, zo su požadania za letnik 26 od septembra, klitošo septembra možne. Hej, z tym buch ja, mi so zda najprej raz, když ty mal junu dale klikneš. Hej, nikke prošu, Sonja v kulturnym wobuku. Hej, už so pytli, ten ryczny wobłuk je wizo ten najwobszorniejszy, ten, na którymś ten główny fokus leży. Ale što leży bliższe, hać ze kulturą, tu rycz sobu spichować, ożywić a podpirować. My mamy tu w naszej Łużyce dość towarstwo, my mamy hiżo wobstojace cyłki, sycze, w mniejszych a w większych, na mniejszych a większych runinach, ale myśmy w naszej działalności tu w domowinie wszyscy zase na nasze ranice storczyli, a dodla je so ten kulturny wobłuk do tutego projekta też sobie zapřijal. A z toho są też urosli tak te wolne nadawki, natwa, širšie syče za serbsku kulturu, wumiostwo, a čestnámski a towaršnostny angažement. A wutvorić albo rozširić, zesilnić te syče między tymi wolnohamskimi a čestnohamskimi aktorami, jeno syč po całej Hornej Łużyce. Julian je to prede že uzbino, also w tym kulturnym wobłuku, my tam żadne rozdziele po regionach nie czynimy. My chcemy jeno syč, kotryż plecze so po Hornej Łużyce, a wizo so splecze zromadne ze Delnej Łużycu. Tam są runoczasne też podobne projekty bieża, a z tymi mojara wózko romadzi działamy, a so tak rec ze z nimi stajne wumienimy, tak so te sycze runoczasne pletu, a so nadziomne ne budu nas nimo pleszcz. A tutaj tak rec dzieło maja w przychodzie wukonieć kulturnej posrednicy, Dawido to przychodną foliu, a to je namyslene w tutych 5 wobłukach, muzeje a domizniskie stwy, wuczba a reje, literatura, dziwadło a film, wumiostwo, remesło a narodne drasty, a dokiż są sportowe zjednoczeństwa ważne ryczne rumy, ważne kotwiszcza za naszą rycz, my też sobie za cel stajli, też to tak rec podpirować, tamte mesobne też na przykład sokoł sobie podpirować, któryż bezwuzaczne czestnamsce dzieła,
to also da krec wono ham se sobo podpirować tamte sycze ze nič avutvareć. Zato steja nam hać dotal, pa jenož, tak rec smymy jako kulturni posrednicy dwajo, respektive podramistna smy od punžele drugo započina jen seči kulturni posrednik Christian Schröter, tu chwilu smo mój to sem ja, a Jadwiga Bryckec. Dawid, ty możesz to przyjść na foliu ściąć. A myśmy zapoczynali ze zbieraniem, to by się też nadał w tym projekcie, albo w tym zapodatym projekcie, że mamy zestawić jedną kartu wszystkich kotwiszczów. To jsme się zebrali na tych znatych towarstwach, które tu w domowinie są, a jsme się też dalej obroczyli, a jsme w tych jednotliwych obwukach potom tak te kotwiszcza zobraznili. A das są stajne, also na naszej internetnej stronie są one potom stajne zalinkowane na tu jednotlivú stronu, to jednotlivého towarstwa, jeli one jeno maja, albo stajne ta adresa a ta kontaktne date tam steja. Tu ta karta nie dospona. To my wiemy, a ta maja też to narok, so my namówiamy k tomu ju zromadne pelnić. To kiedy też nicht und pytne, nic ta syć ma so twarić, a my nie mamy jeszcze k każdemu, tak rec wszystkie daty nam jeszcze nie są znate. A to dla też, jeli wam napane, so tam nicht und pobrachuje, dajcie nam to dalej, sposredkujcie nam to, a my to rady z sobą zapleczymy tam do tej karty, a so potom ze wszystkimi wickami na nich obroczymy, a to utworimy. Przychodne? Hej, to wukać jeszcze za nasze całkowne dzieło, które my w naszym kulturnym boku w przychodzie ma być, to jest to nadok, z tej prostwy, analiza kostwiszczu z pomocą SWOT-analizy. SWOT ma rekać analizować silności, słabości, możności a strachy. To tak rec je jen system, który się so natworil, a tu jsme si jen naprašnik z Jadwigu wučivali z pomocą dr. Judith Jahn, który się tu w tych kruhach też już znata, który się jen naprašnik za domowinu przed latami wučivała, który się dobre wusledki činiła z niej zromadne, jsme tak rec jen naprašnik wučivali, z którym szczemy do wszystkich tutych kotwiszczów, a tam potom tak rec so naprašujemy k temam. Dawid, przychodne? Hej, te čežišća našo naprašovanja su po takim status quo zvištička, je te džuvovošć namestne, kotru rolu raje serbska ryč, kotru rolu raje v natih mistnach ta serbska kultura, kak chce tute zaradništvo, albo tutun muzeum, započínali jsme s muzeami, kak chce on v příchodě dále džovač, kajki je ten vúlat do příchoda, sú tam mladí ľudia, ktorí so gratu přijímajú, a ač maja oni hižo splečenia s druhými zaradnišćami, które hač on tak rec zväčša sú to zastarení ľudia, also sú to starší ľudia, ktorí na przykład muzeje hľadajú, kak so digitálne médie využívajú a kak one posudzujú ten vonkovný vid na svoj muzej, na svoje zaradnišće. Przychodne? Aj, a z toho naprašovania je potom, takrat sme potom analyzovali te silnosti, te słabości, te možnosti a te strachy tých serbských muzeów. Sme zvištili, že sú v cyrku v Hornej Łužice mnoho rozdielnych poskytkov na muzeach. Sme zvištili, že je v každom jednotlivém jedna jara široka wieda, also historiska wieda, o tym zobraznienym, ze wiele lubością, ze wiele entuzjazmom w tych jednotliwych muzeach te witzki zbierają, a
wyle sobie, a so ein szerokie spektrum ludzi, którzy są narycza. Ty masz szulskie muzeje, ty masz ten dom Tysac Hatu, ty masz te also takrat w naszych literatach, also Jule, Cieszyńskiego muzeum, mamy takrat ein szerokie spektrum muzeów a domiznickich stwów. To my mamy. Te słabości pasu w tych jednotliwych są zwłaszcza jara snadne wystupy w Syczy. Also takrat dokiż leży to husto dość na ramieniach jednotlivców. A to wieso ich moce przesahuje, gdyż mają one potem też jeszcze te internetne strony ladać. A w tych regionach, gdzie smo jako Zari popuču, gdyż są nasi motivatoroi popuču, klaca husto dość wieso na serbskie ryczy. Ale ta wola to polepšować, to smo my pytli, je tu je jara silna, a one są jara otvorene to zmienić w przychodzie. Trzeba ja tam pak podpieru a pomoc. A kaj sme już prawa, to leży husto dość na dwiema ramienioma i wiac nic, also na jednej osobie, to jest takrat smo maja mało sobudziwaczarów. Te możności, które są przez nasze dzieło są znane, które są date przez nasze dzieło, są więcej splecienia zmożnić między tymi muzeami a domiznickimi stwami. Te możności zwobraznić, im przedstawić modernu techniku za posredkowanie ryczy. Jen małki przykład, to trzeba znać, też już widzieli, je na przykład Daczycy, gdzieś je Maria Szocic, z pomocą Wikipisaka, ten szulski muzej tam takrat wurtowała, a one z Martinu Bičikoj zromadne takrat naryczały serbsce a niemsce, zoby tam takrat takie małe wiedzienie po tej domiznickiej stwie. Jen wieso przyjdzie na swoje ranice, jen pytne, so taki bukipisak, doroszczenych cyle tak nie naryczy, kajż znać jena druga technika, ale to są takie techniczne wątpliwości, ale jen Bruno Kroczak uczynił, musimy jasny feedback dostali od Niny Pečiku, a też od Dačečanskich, so je to jara dera a spomožne, so to też wypistovani so neke zase intensivniejsze z tej serbszczynu zabiera, also to w teorii durje takie małe zmiany, które są pa za to jednotlivca tam namistne, nie są tak jednore, można byli bez naszej pomocy. A te strachy, które przez te są, które smo zwyščili na miestnach, są te ludzie znano spieszne przecieżene. To dla je nasza pomoc trybna. So usto dość nesensibelne prašenia tych opytowariów staje. Wozu das alles? Das reicht doch, wenn das hier Deutsch steht. Wozu müssen Sie das hier zweisprachig machen? Also dajke prašenia pšindu, tu te nazonjena so eine verschiedkich domach mili. Janoš, to las mi anike, wieso ty nimmst to? Hej. A tohle je z ich strony za to też wiele wyjaśnienia trzeba. To przychodne. Hej. Do przychoda. Nasz cel je, że my wytworzymy silne sycze za te kostwiszcza, so możemy my z naszym dziełem te mesobne dzieło podpierować, so możemy te dzieło doceła podpierować, so możemy wiedu posredkować, naszą serbską kulturę do przychoda nieść, a wieso zromadne ze z naszym wecyłku ryczne rumy tworzyć, so by ci, kociś serbszczynu nauknu,
potom też jen rum mieli, gdzieś możają nałožować. Tukaj jenož potom so ona do przychoda nese. Przychodne? Oj. Jen małki przykład, myśmy wczoraj mieli, to chcę ja znaczone jeszcze dodać, to też nie jeszcze na tej folii, myśmy wczoraj mieli te prynne zaradowanie naszego, albo tak jetzt nic prynne zaradowanie naszego wobuka, ale jedne zaradowanie, prynne zetkanie tych muzeuników w Stróży. To by jara uspěšné, tam sú 12, so tak recimo 12 sú tým přeprošeno šťovali, to by my sme od 10 až do 3 tam mieli, sme si obľadali ten šulský muzej v Stróži, sme potom mieli dve zajímavé přednošky kněza Svena Fugta w Domie Tysac Chatów, a sme mieli veľa příjemných rozmów, to by się tak rec, to, što sme dokoniec chceli syć tvorić, prynne kroki do tutoho smiera činić, to natvarić, ci, koci su tam byli, přeja si takie zaradone, najmniejsza dwójce zaleto, na wszelakich mistnach, to, što sme si w wystym mierze z Jadwigu haj wusonili, przedstawili, jest to tam opodstatniło. Myśmy dostali krótkie nadawki, któreż mieli my w przychodzie spełniać, któreż przecza, to nie są żadne wielkie żadania, nie żadają ani wielkie finanse, ale żebyśmy my ich podpierowali. To są tak te prynne wicki, które sme w naszym wobuku stworili, a ja się nadzieję, że to też w przychodzie podnese. Dziękuję za. Eigentlich.